for 1 million views. Tarungan po naman. Unsay English sa kalapati? 1, 2. Kalapate. Wrong. Next. Unsay English sa kalapati? 1, 2, Kuan. 3. Ay. Wrong. 1. Parot. Wrong. Unsay English sa kalapati? 1, 2. Dahil ba? 3, 4. May kalapati mo mo ba? 5. Sige. Unsa may English sa kalapati? Uy. Unsay bird no? Thank you for watching! Washing! Washing machine.